Tini i pobitro house o je kaibrwi bill je tumani, o bill pobitro house o pobitro no bill phaio. Aboni bisingtwi bo taibo nukmani hinkai abo hambai riwi kulpaiya je North East o total 10 ta district council tongmani bisingo abo ang je nukmani chini council chairman ni bini leadership e je porimane short time ni bisingo je bill ba amendment ba songjojon rok jeto tubujakmani, ang uansugo North East ni kunu district council o amtwi khlai speed babe bibinno bill tubujak ya no, abo chini TTAADC no joto ni le amtwi kwbang bill ba songsodon rok, addition rok tubukha, aboni bagwi taibo ang house no hambai, chini chairman no hambai. Tabuk ang je chini ADC ni jeta police, jeta bill tongmani, obono ang purno somorthon narwgwi ang kok abo sanani muchungo. Abo khe hai chwng 10 din discussion khlaikha hwnkhe no abo act to wngwi thangkha. Tabuk rules no chwng khlaikha hwnkhe o rules ni bisingtwi hwnkhe no chwng already recruitment chwng tlangwi mankha. O recruitment tlangna bagwi abo onek bosor wng thangkha, o act wngmani, governor assent khlaimani, kintu rules rokni bagwi kwchai tongo. Hinkhe i jinis rok jesuk leo aswkno chini borok rokni samung khlainani taisa slow wngo. Tabuk din din tabuk problem nuk phaio. Thaisingbo chwng salaikha chini thaising aboni swkangni session o je chini je boundary tongmani, o boundary ni bisingtwi phatar hani borok rok, bidesh hani borok rok phaiwi chini majority tongmani minority khlaikha. Abo security point of view. Chini bisingo jodi parani borok rok kwrak khai tongmaya, parani borok rok ain ni no yago nahar maya, aro policing system tongkha kai police ni borok rok latha twi phano border o duty ri tongkha kai chwng abono kasui narwk mankhamung. Aboni bagwino i bill no, i rules khlainani no tai lingering khlaiwi khlainani uchit ya, dakti dakti khlaiwi abo chwng ang khai uansugo. Agebo saka je Assam Rifle rokni thani o silai bongni tongmani loge loge bongni kukri duita tongmani hahai. Chini bisingo bo daborok no kubuk daborok bono bwsang khai tonna jat. Tabuk to chwng police latha bai tlang phano chini sharp weapon kaisa tonna nango. Da aboni bagwino da kaisa daborok no chwng bwsang khai tonnani abo tongkha kai chao. Hingkhe aboni bisingo police rok, chini ADC police rok taibo problem wngwi jodi yago hatiyar phaikha hingkhe to taibo kaham. Ang khai muchungo abo tai discussion wngya boi dakti dakti khlaiwi 2023 assembly election ni swkang se ang to recruit khlaina muchungo. Tak bagwi hingkhe chini borok rok gila sikla rok tabuk muchung tongmani jora. Aboni bisingo je borok Assam Rifle, CRP, BSF tongnai borok rok, o aroni borok rok in service o borokno bo recruit khlaikha hingkhe borokni aroni policy sijak borok already oro phwrwng phai mannai. Indian Army ni bisingo tubunai, Assam Rifle ni bisingo tubunai, BSF ni bisingo tubunai, tabuk oro recruit khlaiwi state police se borokno PTC o training rinai hingkhe Tripura ni police ni training bai simi bongni brain confine tongnai. Bongni outlook taisa Kashmir ni simi Kanyakumari barinani hingkhe Indian Army ni policy rok ADC police ni thani chwng dana nangnai. Tan bagwi hingkhe Maharaja ni amolo First Tripura Rifle rok aphuru half pant kanwi se Japan bai German ekdige khlai juddo nangphuru Second World War o daborok bai 303 rifle tai duk thonwi se juddo joi khlai phaiwi bongni medal tabuk porjonto British ni museum o toni rijak, oroni borok rok First Tripura Rifle o abo joi wngjak hinai. Tei i chini borok rokni thani je latha bai police tlang phano, bongni bisingo chini borok je phan tongo, chini borokni je brain tongo, chini borok policing system o aswk chini borok daitwopurno khlai samung khlaiya, obo outstanding achievement ang ri manana hai ang nugo. Aboni bising teibo je police recruit khlaimani bisingtwi bongno jodi khela dulao rikha hwnkhe, football, cricket bibinno jaga rikha hwnkhe, chini bwsak phan tongma ba national, international level o phano thangwi mano. Jemon, North East ni borok onek khelwar rok demand khlaio je sudu Uttor Purbanchal ni borok rokno jodi football o jodi ekta team khlaima hwnkhai, ta porjonto World Cup o thwng mannai. Kintu tabuk porjonto 130 koti borogo 11 jon borok selection khlaimaya football ni India government. Kintu North East o hwnkhai Tripura ni bisingo chwng ADC police tlangwi no oroni simi chwng start from the zero chwng khlai mano hai ma tongo. Tamni hwnkhai youth ni bisingtwi tabuk chini EM saheb Sohel ni bisingtwi je youth ni bisingtwi je football, cricket jebabe thwngwi chwrairokno kasari twi phaikha, emon stout borok tongo kurung, bongni bisingo tongo, kunu coaching nawi swrwngjak hahai chwrairokno tubu. Aboni bisingtwi khlai chwng national level o bo chwng contribution ri manana hai ang uansugo. Ang aboni loge loge village committee ni bepare ang sana muchungo. Je village committee ni bisingo chini kila songjojon biyojon khlainani tongo. Aboni bisingo agebo ang chini ex CM Buddha Debbarma tai ang Shillong o thangwi NEHU o jokhon Constitution Reform Committee o phuru bo ang thang sawi kha je Tripura Tribal Area Autonomous District Council hinkhe bo automatically tribal rokni rokha kobos se hinkhe buini dophani bagwi tei tamo seat reserve tongsina nangba? Aro seat reserve khlaina nangya. Aro village committee level o bo tongo. Onek jagao jemon Koromsora Bidhan Sabha kendroni Jamirsora hi kaha tongo. Aro matro 11 poribar se buini dophani borok, wansa poribarni borok. O aro khe mandatory bwrwi chairman mas marinai. Aro duijon, nine member ni bisingo duijon hinkhe non ST bwsao, tai bad baki hinkhe ST bwsao. Jotto aro ST rok chini borok rok elected wng phai phano, CPM ni phano wngthong bono, o aborokni bising se chairman mandatory khlaina hinkhe toma ain wngkha bo abo. Onek jaga khlai tongo, bwrwi, SC bwrwi village chairman reserve amtwi bo tongo. UR chwlani bo reserve abo tongo. Aro je reservation tongmani ang khai hino Indian Constitution o double decker system reservation ang nukya kho. Kuno paka, kuno clause, kuno ekta ang nukya kho. Jodio ang law student ya. Tam bagwi hinkai 1982 o 7th Schedule, 1985 o 6th Schedule wngphuru Tripurasa rokno kwmai thangkha bongni hao. Indigenous people, Tiprasa people, they lost their land in their own land. They lost their home in their own home. Hinwi no bongno rokha kobos khlai tonna bagwi no kaisa bera khatorwi 6th Schedule hin rikha. 6th Schedule ni ba jaga Tripura Tribal Area Autonomous District Council buini dophani borokno no aro rokha kobos khlaina hinkai Tripura Tribal Bengali Area Autonomous District Council swikang ble swijak ya. Hinkai buini dophani bagwi no reservation hinkai tribal shobdo no se ma hubinai. Aboni bisingo buini dophano tonina nangya, i dophani borok rok kwmawi bongno rokha kobos khlainani hinkai o buini reservation system no ma hwnai. In the case of village committee, hinkai aboni bisingo ang taibo nukha, chini mananiyo, chini 75 bosorni je MDC saheb borok gwnang Shailendra Nath, jeta Kanchanpur ni, Kanchanpur theke jekhane elected hoye aslen, 1948 এ আমাদের মাননীয়া কাঞ্চন প্রভা দেবী বহিরাগতদেরকে দিয়ে তাদেরকে রক্ষা করার জন্য ষষ্ঠী সমিতি হয়েছিল। Hai bole? Shashti Samiti wngkha, aro hwnkhe 1000 drone wngkha, Joyasri ni simi ekdom Anando Bazar porjonto abo Shashti Samiti, abo reserve khlaijak, buini dophani bagwi ha reserve khlaijak. 1985 o se 6th Schedule wng thang hwnkhe o dinni simi no Shashti Samiti dissolve wngna nang le wngya. Tamoni bagwi hwnkhe ang oro village committee ni loge loge ani oro ha kwmamani itihas laibumano ang sotonya khai i pobitro ha o se wngya. Rajtantro paikha 1949 ni 15 October no chini Kanchan Prabha Devi Bharatborsho bai jug rimani dino aphuru no rajtantro paio gonotontro ni somudro o rajporibar thangna habwi rwikha. Aphuru boni land seal khlaijakha. Raja rokni joto aswk ha toni maya. Bongno particular osu jaga rina nangnai. Bongno ration rina nangnai. Bongni omtwi legal tonna nangnai hinai ain khatorjak tongo. Bongni joto jaga kwrwi kha. Agartala ni joto jaga kwrwi kha land seal khlai rijak kha. Jephuru raja ni land se seal khlaioi, Osu jaga khai nini bagwi, bad baki khe sorkari ni jaga hinwi rimani hwnkhe Sosti Somiti khe taibo kwthang tongkho. Tuma jat ain abo? Aboni bagwi no ang o ain no jephru chwng 1982 o 7th schedule, 1985 o 6th schedule khlaimani, o loge loge se huna nangkha. Tabuk hwnkhe je borok rok Dumbur band thaiwi 1970 salo Dumbur band thaika talika hamya. 1970 salo Hindu, Bangladesh o juddo wng tongkha. Ayang juddo nangma bagwi kupal hamya. Hindu chini borok rok, Hindu ojono jati rok Bharat borsho phaiwi chwng borok no narwk kha. Narwkwi akhowai borok bo Dumbur band bo thaika 70 o, ayang nani bo phaika 70 o. Kintu oro population phuru hwnkhe Dumbur band thaiwi jokhono Mizoram o thang kai thangbai kha, Assam o thang kai thangbai kha, aro ni Riyang rok Burma desh o pondo thangkha. Borok songkha kom wng thangkha. Tamoni bagwi Tripura rajyoni borok songkha kom wng thangkha hinwi India government bai 1971 khe lok gonona wngkha. Lok gonona wngwi jokhon borok kom wngkha, India government bai romjakha. Why the Tripura people are not increasing? Why their number is decreasing? Hinjakna bai tamo wngkha, o ayang phainai rok Kemper bazaro 25 lokho borok jokhono aro refugee camp khlai tonijakha. O borok rokni turuk turuk khlai, tori guruk ori khlaiai, bongno voter list to daya phano, jonogonona o vote ba number danani chengkha. Tar mane, nono oro ni rukhlai rohorkha, borok to oro bukung bara de kwbang, bukung kolok de kwbang hinwi siya, borok ni number se oro ni rukhlai rwjakmani tai double bumung dai paikha. Amtwi khlai nini ani ha kwrwi wngman jeno. Tabuk porjonto chwng aswk sikkito wngwi village committee porjonto de buini bagwi reservation khlai chwng sorbonash wngnani lama thang tongnai ba? Abo kunu bini kok ya, kaisa no chaya, tei kaisa chanani sanani kok ya. Aboni bagwi no poila o camp set jokhon governor tongphuru chwng thang saikha. Ang chini soriyo da debo, da Sridam khai chwng saikha. Chwngno kaisa idea ridi, suggestion ridi. Bo sao, first village committee election must khlainai. Jur kodomi chwng ago 2006 o village committee election wngkha. O village committee election wngma natok tabuk khai. Sara duniya ni somotol ni joto election wng thangbaikha. Tristor panchayat wngkha, gaon panchayat, panchayat samiti, jela sabhadhipati election complete. Abo bai thakya. Nini nogor panchayat, nogor nigom, পৌর পরিষদ, পৌর পরিষদ wng thangbaikha. Abo bai thakya. Assembly election, by election, abo wngkha, abo bai thakya. Nini wngkor election mo wngo. Rajya Sabha ni election mo wngo. 22 tarikh o haino hai Rajya Sabha ni election wngnai. Abo khe wngmang tongla. 8ta hoite 10ta election wngkha, village committee election wngya 1.5 bosor. Aboni bagwi ang sanani muchungo, on the record ang sanani muchungo, nwng ulok uklok uslumang uslumang nwng wal nang thangkha, u swkango poriskar babe chini borom gwnang EM, chini Komol Babu Mungia kami saman nugo. September na October de buphuru ni bisingo jodi VC election wngya hwnkhe bo saka Mungia kami block no tala rinai hinai. Ang khe tabuk sa porjonto 40ta link tala paitwkha, 40ta BAC office o se tala ma rinai. Tan bebak abo injustice. Sawi tongo aro, age khai Congress ni amolo abono Planning Commission hinna. Tao BJP phai abo Hindi language bai Niti Ayog hino. O Niti Ayog ni bising sai dikha, without legal body fund cannot flow. Elected body kwrwi khe fund rohorya. Goa o already BJP sorkar chole tongmani rohorya bile fund aphuru. Oro taibo rohorya. Oro internal policy tamo. Somatol jaga o khai jotto election khlaiyo overflow money phainai. Village committee election wngya hwnkhe oro khai rang bondo khlai tonnai. Abo de policy. O policy ni chwng kasana nangnai. Aboni bagwino ang khe hino village committee election wngnani bagwi jeta amendment khlainani, abo amendment khlaina nango. Tai kaisa ang nukha, SDM wngkha returning officer, MLA candidate ni bagwi. MDC rokni bagwi bo returning officer, SDM. Village committee ni returning officer sabo khe BDO. ARO sabo, assistant returning officer sabo hwnkhe PO, panchayat officer. Ani village committee election wngnai, ani nogo election wngnai, ani JDO, sub JDO khai ondokaro tongnai. Ang sana muchungo Pabitra House o chwng election commission state no rohorna nangnai chithi, sana nangnai, Panchayat village committee election o chini BDO no RO khlai phano, BDO no returning officer khlai phano, sub JDO rokno at least ARO ba assistant returning officer ma khlainai. Khlaiya hwnkhe ani nogo ta nwng sikok khlai hapai man ble. Tamni bagwi hwnkhe ani sub zonal officer ARO porjonto wng manliya, nini khai panchayat officer se ARO. Ani khai officer panchayat se samung sukliya. Aboni bagwino i pobitro house ni simi right place o right kok saya khai aboni chwng bwchanani nangkha. Hingke counting bo jaga wngnai. Counting bo ani abo, ani jagani mote yakle counting wngnai. Abo bai bo thadiya kho. Ain tam khlai tonikha, minimum pasta VC kwrwi hingke je block o, je block e minimum pasta village committee থাকে না, ওই ব্লকে block advisory committee chairman করা যায় না। Clear? Omtwi khlai 1982 ni simi, seven schedule wngphuru ni simi, 33 ta village committee abo tabuk porjonto panchayat samiti ni under o chalok tongo. Jemon Panisagar o duita, nini Old Agartala o chaita, Dukli o tinta, pasta fix khlaiya nai di. Pasta jodi khlaikha hwnkhe BAC khlaina nangnai. Pasta khlaiya, chaita khlai khlai tongo. Tar mane Dukli ni tinta, Old Agartala ni chaita khlai, satta khlaiwi, jarul bachai ekta block kwtal wng phano satta village committee hinkhe BAC wngkha ble? No. Wngya. Abo baino ang Agartala achugwi state ni minister rok kaisa order rohorkha. Chini manoniyo CM kaisa order rikha je village committee jehetu elected body kwrwi, o jagao selected committee 7, 9 member, 7, 9, 11 khlai kaisa committee tongkha, monitoring committee. O monitoring committee no state government panchayat department order rohorkha, no, abo oboidho, maniya, abo legal, maniya. Hingkhe ang aphuru raise khlaikha. Kaisa montri no saka, tabuk village committee election wngya hwnkhe sub zonal committee bo illegal hwnkhe abo selected committee, zonal committee bo illegal abo selected committee hwnkhe sabo chaloknai hwnkhe BAC chalaibo. BAC le sabo ba block advisory committee bo elected ya ta illegal. Tar mane state government ni block advisory committee hwnkhe legal, ADC ni sub zonal ba zonal committee hwnkhe illegal. Ang saka aphuru bono, o, nwng phuru hwnkhe abo khai wngkha bithi. Ang nungjak hwnkhe nungmani khe phekjaknai manwi. Nwng tong, nwng chamani hwnkhe bidano, nwng tongmani hwnkhe abo Raslila, ang tongmani hwnkhe character dila, iye nahi chalega hi ang sawi, ano mokol kotor kotor khe naijak. Aboni bagwino nini BAC illegal hwnkhe, nwng jodi ani sub zonal, zonal no illegal hwnkhe, nini BAC bo illegal. Aboni bagwino tabuk ang muchungo, thaising chini giya problem discuss khlaikha, target tamo? O problem nungmai hwnkhe ang no mannai, chwng khlainai, i house khlainai, tamo Greater Tipraland ni bisingtwi khlainai. Aboni bagwino demand le nungmai hwnmani ang khlainani abono Tipraland ba Greater Tipraland. Tamoni bagwi hwnkhe ang tabuk state ni tristor panchayat, gaon panchayat, panchayat samiti, jela sabhadhipati, tristor panchayat, overflow mani. Ani oro tristor panchayat ready wngkha, tristor VC, tristor village committee ready. Tamoni khe village committee, sub zonal committee, zonal committee, chini area demarcated, chini borok bo demarcated, ekjon chairman, tai char pachjon member tongo, committee wngjak se chini. Abono sudu election khlaina simi se. Rajya sarkarni tristor panchayat hai, ADC ni bo tristor panchayat ready sing tongkha. Abo implement khlaijakya. Implement khlaikha khe powerful wngnai. Tamo village committee, sub zonal committee, zonal committee abo elected body wngna nango. Zonal bai sub zonal bo elected body tongna nango. Tabuk chini oro bo town committee khlaijago. Town committee aro o demarcation khlai election wngkha, oro fund flow wngnai. Saino tongo legal body kwrwi khe wngya. Without elected body, we cannot flow the money. Hingke elected khe fix khlailiya, hingke 1.5 bosor elected khlailiya. Tam tam ni kirijago. Boni khe election pore election. Election pore MLA soko khai by election. MP, Rajya Sabha ni MP CM wngkha khai, tai waisa MP rohorna bagwi election ready. Nini khe uisa wnglangliya village committee ni khai. Tamjak ain abo. Ek desh, ek bidhan, ek nishan hima hwnkhe ba, ek rajyo, ek bidhan, ek nishan, ek election, ek village committee, ek gaon panchayat wngna nangla. Tamo khe nini khai wngna, ani khai wngya ba. Aboni bagwino wngna de wngya. Wngya khe tamo khlainai abo i Pabitra House o step nana nango. Tamni bagwi hinkhe abo chini amendment hinmang hinmang, amendment hinmang hinmang, nini khai wngkha khosok, buini khe wngkha kuak wng tongo. Tabuk tai kaisa chwng nugo. Talika hamya chini. Somosto Atharomura, Bormura, Longtrai hinkhe bolong kha ani. Sal segun, joto wa hinkhe bini bose tax rwnai. Pukur khai ani, a khai bini. Pukur khai tokhidaini, a malik khai pungkhidaini. Tamo bo jarul bachani haising tlango, tekto nang ble, sabo hwnkhe phung 5ta ni simi aswk tongo, sabo aswk khai state ni forest guard, bini thani se pat tungkani tannani, baital tannani. Ang nugo unofficially, ang photo bui narwkjakya, ekta jodi ekta gari ni baital tang khe pas gari haising rohoro, char gari ni rang bor thang. Thik amtwi hahai, village committee ni jora kisa. Sir, painai. Village committee ni village secretary ni bo double decker seat duet khlai chwng state ni forest guard bo kaisa baital ni kagoj rinai, ani village committee ni village secretary bo baital ni kagoj rinai. Double kagoj riya hwnkhe nwng haising gari par khlai maya. Nwng sal segun par khlai maya. Tabo ecology imbalance wngkha. Chupukur ni twi ran thangmai kha, haising nangmang nangmang. Bridge kakhlai thangmai kha. Aboni bagwi no ang khai naio proper chini i house ni bisingtwi decision nawi, Pabitra House o, Pabitra chairman ni bisingtwi decision nawi, chwng outstanding achievement khlai kha. Au, we can, chwngbo mano. Tai Uttor Purbanchal ni borok hai chwngbo mano. Oro Tripura Tribal Autonomous District Council, tribal sobdo ma tongnai. Khasi Tribal Hill District Council wngya, Khasi Hill District Council. Jaintia Tribal Hill District Council wngya, Jaintia Hill District Council. Nono khai tamo buko muksa hwnma, tribal hin talpa sil rina nangma. Aboni bagwi no phainai salo chwng Pabitra House o Pabitra samung khlai, chini right no phairi chwngno chenglainai hwnai ani kokno mwthak sino, khulumbai kha, hambai. Tabuk.